Абон Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой пъӕлицӕйы ног пункт. Бӕстыхай цыбыр рӕстӕгмӕ сарӕзтой горӕты администраци ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй. Ахӕм курдиаты тыххӕй йын фехъусын кодтой цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг. Кадджын мадзалы архайдтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис, Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ветеранты советы сӕрдар Петр Сазыкин, республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады уӕнгтӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ. Мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Мӕнӕ ахӕм хуызы Дзӕуджыхъӕуы байгом пъӕлицӕйы ног пункт. Ам цӕрджыты курдиӕттӕ исынмӕ ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр фӕзынд. Бӕстыхайы ис хъӕугӕ информациимӕ фӕйнӕг, ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, уыцы адӕмӕн фӕлмӕн бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ райдзаст уаттӕ. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы цӕрджытӕн дзы сӕвӕрдтой пандус. Мадзалы архайджытӕн Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр, пъӕлицӕйы инӕлар-лейтенант Михаил Скоков ракодта арфӕ. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисӕн ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады разамындӕн, ацы ахсджиаг хъуыддаджы сын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Управление охраны общественного порядка, службы участковых уполномоченных, те, которые желали, чтобы на данном административном участке был возведен и построен и открыт современный участковый пункт полиции. И сегодня то событие, оно говорит о том, что полиция открыта и искренне наши сотрудники желают достойно выполнять свои функциональные обязанности во благо защиты населения и во благо населения. Кадджын мадзалы рӕстӕг ма Михаил Скоков фӕнысан кодта хуыздӕр кусджыты, саккаг сын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Поздравляю. Благодарю за службу. Служу России. Ӕлбегаты Барис фӕнысан кодта Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Йе ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппыныдзух цӕрджытимӕ цӕуы ӕмгуыстады фӕндагыл. Уый тыххӕй арӕх саразы цӕрджытимӕ фембӕлдтытӕ. Здесь большой прием, на который я был приглашен. И он, была просьба от вас, уважаемые горожане, чтобы здесь состоялся пункт полиции уполномоченных участковых. Ну, все мы знаем, что Михаил Иванович слово держит. И совместно с администрацией этот пункт сегодня вот мы открываем. Спасибо огромное, Михаил Иванович, за то, что вы активно и очень добросовестно работаете с горожанами. Мы много раз с вами проводили приемы. Я хочу вас поздравить и от всей души поблагодарить личный состав ветеранов, вас, Михаил Иванович, за конструктивное взаимодействие с администрацией местного самоуправления города Владикавказа. Горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайады хистӕр инспектор Тедеты Лалийы чызг Тома бацӕттӕ кодта участковый полицейский, зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕ. Йӕ аив дзырды ныхасӕй балхӕдта мадзалы архайджыты зӕрдӕтӕ. Если кто нахулиганит или что-то натворит, участковый все узнает, маме с папой сообщит. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад дарддӕр фӕнд кӕны пъӕлицӕйы пункттӕ нӕ республикӕйы районты гом кӕнын. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ис 140 пункты. Ивгъуыд аз сӕ нымӕц уыд 90. Афтӕмӕй дзӕвгар фӕкъаддӕр пъӕлицӕйы кусджыты ӕххуысмӕ ацӕуыны рӕстӕг. Участковый инспектортӕ ӕппынӕдзух фыццаг рараст вӕййынц цӕрджытӕн баххуыс кӕнынмӕ. Пъӕлицӕйы ног хайады кусджытӕ сӕ хӕстӕ бӕстонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Уазиты Зӕлинӕ, Тохъайты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ.